Ареспублика Башкортостан иқәынхо аҿар активла ирылахәуп Урыстәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы. Уфа дара ирԥылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Башкортостан Ахада Радий Хабирови. Аиԥылара аартуа Радий Хабиров иҳәеит дара рреспубликаҿы аҿар рхыԥхьаӡара акыр ишырацәоу. Республика Башкортостан самая молодая республика Приволжского федерального округа. У нас миллион молодёжи. Это вот наша гордость, это наше будущее. Мы действительно в этом плане молодая республика. И работа с молодёжью, создание условий для развития, для профессионального роста молодёжи имеет для нас огромное значение. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аиԥылараҿы иазгәеиҭеит аҿар рԥылара агәахәара ду шинаҭо атәы, избанзар ареспублика ԥхьаҟатәи аԥсҭазаара аҵатәышьаҟны иаҵагылоу дара роуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Вам, присутствующим в этой аудитории, всем посчастливилось жить и работать в такой великой стране, как Российская Федерация, страна, которая имеет огромный потенциал и исключительно богатую историю, прекрасное настоящее и оптимистическое будущее. Вызовы, проблемы, сложности, с которыми будут сталкиваться молодёжь, вы, это не есть основание для того, чтобы опускать руки. Всегда нужно быть настроенным патриотично, и всегда нужно любить свою страну, говорить о проблемах, которые существуют, и не бояться их решать. Российское государство, руководство России, руководство вашей республики делает очень многое для того, чтобы молодёжь получила должное образование. Национальные программы федеральные действуют в Российской Федерации. Очень много новых современных образовательных центров. И всё это условия для развития молодёжи. Аиԥылара иалахәыз аҿар азҿлымҳан Аԥсны аҭоурых асоциалтәи, абзазаратәи, аекономикатәи, адоуҳатәи ԥсҭазаара зеиԥшроу, атуризм аусхкаҿы еихьӡарақәас иҟоу. Аслан Бжьаниа азҵаарақәа зегьы рҭак ҟаиҵеит. Аҿар ааԥхьара риҭеит ҳреспублика иаҭаарц азы. Аиԥылара мҩаԥысит акыр аинтерес аҵаны. Анаҩс Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Башкортостан Ахада Радий Хабирови иаҭааит Башкортостан анапхгараҭаратә центр. Уи анапхгаҩы Инарҭ Баан далацәажәеит ари ацентр напынҵақәас инанагӡо аусқәа ртәы. Хадаратәла ацентр ашҟа ҭелла адырра ҟарҵоит ареспублика ауааԥсыра. Убри ашьҭахь ажәалагалақәеи азҵаарақәеи еиқәыршәаны ареспублика Ахада ишҟа инаргоит анырра рзыҟаиҵарц азы. Радий Хабиров иҳәеит ауааԥсыра рааԥхьарақәа азҿлымҳара ҷыда шырзыҟарҵо. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ацентр аусура ахәшьара аҭо иазгәеиҭеит уи акыр аинтерес шаҵоу, ҳаргьы ареспублика аҟны иҳамоу алшарақәа ҳхы иархәаны ауааԥсыра рыпроблемақәа рыӡбара ҳаҿуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Очень приятно быть здесь, в вашем центре. И то, что глава республики в режиме упреждения нащупал необходимость принятия такого решения, создания центра, это говорит о том, что ваш центр просто обречён на успех. Для нас это познавательно, очень многое кажется нам интересным, и мы в обязательном порядке вооружимся вашими технологиями и вашими подходами для решения таких же аналогичных проблем, с которыми сталкиваются жители Абхазии. Желаю вам всем успехов и новых свершений. Будьте здоровы. Спасибо вам. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла Ҭаҭарсҭани Башкортостани дшырҭааз. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.